Tudei na matua ena vakabauta, ka kakua ni lomalomaruataka na dina, na kaukauwa kei na loloma levu ni Kalou e sega ni sevi sara. Dua saka tale na ka kua ni guilecavi ira na sa oga oti ena vuku ni noda bula vakayalo. Keda na centenary qo na ikuri ga ni vavakoso oti era sa liu vei keda. Na ka kua ni guilecavi ira. Na dauvolavola keda na Iperiu e kaya tiko vaqo ni sa lewe levu era sa vakaraici keda. Meda cici vakadodonu. Biuta ga na veika e vakabibitaki iko. Ciciva vakadodonu na cegu. Kakua ni guilecavi ira na sa liu vei keda. Levu na yaca lelevu e kilai ena loma ni valenilotu qo. Kakua ni bera na dokai ira, da vakuria ga na cakacaka vinaka era sa mai dau kina ena loma ni noda ilakolako. Sega ni dua na ka vou eda cakava. Ka makawa kece ga. Eda vakuria tiko ga na cakacaka vinaka era sa cakava mai o ira era sa liu vei keda, se eda vakuria tiko ga na cakacaka era cakava tale ga eso era sa liu vei keda. Eda qai ciciva na cere sa tu e matada, meda vakaraici Jisu saka vakavotuya. Da sega ni lotu tiko vei talatala. Da sega ni lotu tiko vei cei tale. Da lotu tiko vua na Kalou, na Gone Turaga o Jisu Karisito, na noda Turaga, na noda iVakabula. Kena ikatolu, eda na bula vakacava ena gauna ni veisau eda sa tiko kina? Kaya o Jisu, kevaka e dua sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, me colata ga na nona kauveilatai ka muri au. Qarava ga na nomu itavi, qai muria tiko na Kalou. Cakacaka, yalomalumalumu, vakarorogo tiko vei Jisu. O vuli, yalomalumalumu, vakarorogo tiko vei Jisu. O caka bisinisi, yalomalumalumu tiko, vakarorogo tiko vei Jisu. O veiliutaki ena vanua, lotu kei na matanitu, yalomalumalumu tiko, vakarorogo tiko vei Jisu. Cauravou, goneyalewa, kemuni ra gone, ni tubu cake tiko, yalomalumalumu, vakarorogo tiko vei Jisu. Muria tiko na wene vei Jisu. Keda na itubutubu dauveisusu, da muria tiko na wene vei Jisu. E sega ni vinakati ni lakolako ni noda lako vata kei na Turaga na yalo kaukauwa. Na cava? Yalo kaukauwa. Yalo malumalumu. Ni da tiko ena mata ni noda Turaga. Na noda Kalou sa tiko mai na vale, sa tiko mai na were, sa tiko na veiyasana kece ga, meda yalo malumalumu tiko. Qai yalodina tiko ena noda qarava na noda itavi. Sa via tinia na vakasama ni vunau oqo ena noqu tataunaka vei keda. Keda na loma ni vale vavakoso lotu e Centenary. Keda na siga dina. Meda sa tu cake ena gauna oqo. Keda eda sa vakaiotaka me da ciqomi Jisu. Na 63 na pasede. Au tukuna mai cake. Kevaka eda kila ni da oka tiko ena iokaoka oqo, qo na gauna eda kacivi kina meda tukuni Jisu. So vei kemuni ra gone ni sa sega ni dina tiko, vakavinavinaka vei kemuni. Tukuni Jisu. Vica na yabaki sa oti, marautaka na tukuni yalo, dau a toka tale ga na noda ivavakoso. Ni marautaka o koya ni lai vuli ena dua na koronivuli levu me rawa ni tukuni Jisu. Na veitemaki sa tu qo sa rawarawa cake na noda cakava e dua na ka ca me na ka vinaka. Sa rawarawa cake na viritaka e dua na benu me na tomika e dua na benu. E dina rawa ni sega. Sa rawarawa mo lako sivita e dua na benu mai na nomu dau sobu mo tomika vaka e rairai beci vei keda. Bulataka na ka dodonu. Yalomalumalumu tiko, muria tiko na wene vei Jisu. Jisu e tataunaka vei ira na Peni sa qai tukuna vaqo me tinia kina na vakasama ni vuna oqo, kemudou na masima kei vuravura, kemudou na rarama kei vuravura. Na Maciu na kena wase 5, tikina 3, tikina 4. Sa moce itavi me da qaravi vuravura ena vakasama ni rua na ka oqo. Masima, eda kila vinaka, kei na rarama, eda kila vinaka. Sa via tinia kina na vakasama ni vuna oqo, kena ulutaga tiko. Na kalougata ni noda bula kei na vanua e vakatau ena nomu bulataka na nomu vakabauta. Meda kakua ni yalolailai. O iko kei au, na nodaru itutu vakaluve ni Kalou, ni daru sa ciqomi Jisu, daru sa siga dina, edaru sa masima ka rarama na vanua edaru tiko kina. Na lesu nikua, ia, na noda itavi. That is our responsibility. That is our task. In the name of Jesus Christ. Masima kei vuravura, rarama kei vuravura. Sa tu na masu. Ni vukei keimami na Kalou, e dei sara na neimami vakabauti kemuni. Kemuni na Kalou ni vanua oqo, sa sega tani ni dua na kena Kalou. Era veiyalayalati kei kemuni na neimami qase. 184, voleka ni 85 na yabaki. Ni sa qaravi ke, mera sa nomuni, sa vaka kina o keimami na nodra kawa. Keimami na dei tiko ga vei kemuni na neimami Kalou. Sa levu na ile ni gauna vou keimami bula taucoko. Ia kemuni na Kalou sega ni veisau. Ni sa dau vakalougatataka na vanua era tudei na nodra vakararavi kei na nodra vakayacora tiko na nodra itavi vei kemuni. Ni vukei keimami na Kalou, keimami yalodina vei kemuni. Keimami yaloqaqa. Teveli ni veiqaravi keimami tiko kina. Ni sa rokovi kina na Kalou mo ni tokai kina. Na Kalou kaukauwa, dina duadua ga. Veimatavuvale keimami lewena. Kena ituvatuva ni veisiga. Ni sa rokovi mo ni tokai kina na neimami Kalou. Ni qai vakaukauwataki keimami me keimami bulataka na neimami vakabauta na Kalou. Sa na kalougata kina na neimami vanua, kalougata kina na neimami cakacaka, na kalougata kina na neimami kawa. Edaidai kei na veigauna sa tu e matai keimami. Keimami sa masu vei kemuni na neimami Kalou, ni vakalougatataka na nomuni vosa, ni vukei keimami, keimami maroroya ka vakayacora na veika o ni vosa kina vei keimami na siga edaidai. Ena yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga.